Kabalinan ni Dokolo. Pagkagat. You going? Ha? You like banana? You like banana? You like banana? Ha? Yeah. Yeah, this one. Cat You like banana? Huh? Banana, so cute Mommy, so did Yeah. that? No, maybe in this. Oh, that. Yeah. Come here, come here. Come here. Come here. Ah! Sigod na sana. Teng Teng. Hello. Hello, Teng Teng. Ooh. So big. Takalo. Pakitang tinilang ko ang mga tiba na. Kada Minggo pa na kahit lang. Awa na. Ay? Hindi nagsabo. Come here. Why, you angry? You angry to me? Yes. Huh? Even me, I cannot touch. Really? Yes. So cute. Ilocano. The cat will Shy. be Shy. Hey, hi. Hi, hi. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Tomorrow again. Walan. Sige na patata, tayo na. Halika na, halika na. Tayo na, tayo. Batam. Batam, tatumakdir, payapay. Katan tumakdir ka na. Sige na patata, tayo na, tayo. Bye-bye. Tayo na, Nay! Dito! Ni! Tayo na sige na. Yan. Madaywam. Madaywam. Sige tayo. Ne! Patata! Awan no, dak makanan na kiso tumakder. Batikan. Mm. Batikan. Sige na, tayo na mga patata. Ibata mo na. Patadaraman. Ayan. Halika na. Light. Oo. Tayo na, tayo. Baba, dyan, baba. Yan. Ayan na. Ayan, Na sa'yo. Dito. Halika. Dito tayo, Dito tayo, doon sa may ilaw. Halika na. Baba, dyan. Baba. Sige. Baba, dito tayo, dito. Doon, Ay, namakyat na ayan. Dito, halika. Lahat, halika. Naiiya pagkano eh. Halika na. Masang ka na. Halika. Dito. Dito. Halika. Dito. Dito, dito. Dito. Tira mo na kasi ang pagal mo naman. Pinibidyo ko nga eh. Sumikit na sa'yo. Wala na. Bakit natatakot? Halika na dito. Halika na. Ayun na. Andun na. Good. The color is so... Why so cute today? Where's the other one? Another one is shine. Just like earlier. Lazy. Yes. Boy or girl? This is boy. This is girl. This is girl? Yes. Wow. Hello. Shy type? Be careful,
Shy type. Shy, ah. The other one? Daughter? Really? Nagbain ni. Nagbain rupa na. Kaya kahit ipakita Jay ko, rupa na Jay camera. Oh, tapos ka na ba? Ha? Tapos ka na kumain? Oh. Oh. Busog? Ha? Busog?